Anansi nanga den pikin fu en. Mi o ferteri wan tori fu Anansi nanga den pikin fu en. Wan dei Anansi kmopo na wroko. Dan a kari ala den pikin fu en kon na wan. A taki: Mi pikin, mi no e wroko moro, mi lasi wroko. Fa mi e go du? Mi no abi moni. Ma yere, mi e go leri yu wan sani. Te mamanten, te un wiki, dan un alamala mus go luku pe den sma e prani koro. Dan un e koti koro, tyari en kon gi mi. Dan mi e go seri a koro na wowoyo. Fa Anansi taki, na so a e du. Ma den pikin no gwe go fara, leki den tan krosbei fu den oso. Bika drape wan bigi wei ben de, pe wan buru ben prani koro. Now a buru e krotu, e taki a e lasi someni koro. A no sabi pe den koro e go. Ma Anansi gwenti fu go na buru tapu fu siti. So meki a yere san a buru e taki. Wan dei di den ben koti dri saka koro tyari gwe, Anansi go seri en na wowoyo. Di a buru go ini en gron, a si taki na dri saka koro koti gwe. Anansi go na buru baka tapu fu siti. Dati na fu a kan yere san a buru o taki. Dan a buru brasa en taki: Anansi, mi boi, wan sani e psa nanga mi dya. Wan sma e kon, a e fufuru mi koro tyari gwe. Anansi taki: Man, luku bun, na a boi konkoni e prei a sani. A buru taki: Mi no e si konkoni dya disi sei e waka. Anansi taki: Wakti kon, efu yu wani, gi mi wan moni, mi e go kisi a fufuruman gi yu. Dan a man taki: Yere dya Anansi, mi kan gi yu wan moni, ma yu mus tyari a fufuruman langa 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 kon gi mi. Anansi taki: A bun, a no takru. Dan a sem neti den boi fu Anansi fufuru feifi saka baka. A man ati bron, a man ati bron. A lon go na Anansi oso taki: Yongu, fa yu e sribi? Yu no e wiki go suku a man gi mi? Anansi taki: Mi masra, wakti. Safsafri bun moro es'esi. Anansi weri en krosi, a go na Konkoni. A taigi Konkoni taki: Yere, dineti mi abi wan wroko gi yu. Konkoni taki: Pe? Anansi taki: We yere, un mus go hari wiwiri puru ini a korogron. Ma te neti a buru taki kon hari a wiwiri puru. Konkoni taki: Neti wroko, mi no lobi en. Anansi taki: Na moi moni a man o pai unu. Konkoni taki: A bun. Anansi taigi a buru taki: We yere, yu no mus poti faya ini yu gron. Tide neti mi o waka safri, dan mi o kisi a fufuruman. Ma now di Anansi nanga Konkoni e wroko ini a gron taki den e puru wiwiri, dan Konkoni luku go, Konkoni luku go. A no fertrow a sani. Nomo Konkoni no kon nanga no wan weri, dan a go waka go knapu na baka wan bigi bon. Dan Anansi e drai, a e suku Konkoni. A e suku en, a e suku en, a e suku en. Ma a no man feni en. A yuru dati a buru prakseri taki: Yu sabi san mi o du? Mi e kmoto safri go luku suma na a sma di de ini a gron. A ten a buru doro na ini a gron, a si Anansi. A kisi Anansi taki: Na yu na a fufuruman. Anansi bari: A no mi. Na a boi Konkoni baka mi ben lon. Na a boi Konkoni baka mi ben lon. A man taki: A no tru, na yu. Nomo Konkoni dyompo kmopo na baka a bon. A taigi en taki: Masra, a no mi, na en Anansi. Na luru misrefi kon luru en. Yu no si fa mi tnapu na baka a bon e pusu mi ede? A so Konkoni kisi Anansi baka.